sudu, nolu appíng aila dupé émbigela ngo aipé médurung ngo aimarung suro, émtoném kapíné sé nolu kapang dupé. Sépé ngolu gari dé kelak pikang suro. Sé bí okolo émmílo Lakhimpur, Dola dok duktogola sém parak. 24 mile émtak sé jega sém émdorom suro sépé hothat sépéna gari palti bikang, so nolu kadung aipé. Olokké duksarané gídungai sopé pardungai, émdorom sopé dukko nangkuna, gímpé slip marikang, slip maridom, supak sépé kela dor. Tani kapésin itomang, émdokom gari dalor palti kanna. Ngo apin don dudorom, bí aminé Ramana. Bím bilik to, dukbom pongkang kamna, émdorom bí dukbom nang. Gari dé sabona, sépé gari ém kelan mol mai golo malé kamelo koi mi olok dung hele hele dung ne dé. So no kapang dé bole Ram, bík aminé Ram, kintu tani ela kam nai ako dei. Bíkké dolung okolo émmílo ingora dolung émtak, odokké bojeko lubar gema bo mai pakai, odokké sekonung imur gimur kaman, tani dé aipé solai tai bígom émdom, hothat mane slip marikang, slip marina dalor palti bika bonna. Odokké sépéna, ina. Gari lasang kunam dém nolum dekhai latoma, ngok yo tobina katoma mobile sé. Émdodém, supak ngolu finally lasa tokubo na gari dém, odok lasala lepa kubo. Okai tomang, tani dépak basikang, émdodém tani basinangai aipé méporang émpai bo na tani basila ikang. Odok tani dé okai kiyam aipé médé video ngém tongkandak, sémpiné video ngém lengkandak émna, sakusi moiyo. Émdodém, ngo aipé posokangai, tani kapé ika jibamna, odok soggo bona, okoromai luyon, silok tani kapésin itomang, odok dalor palti kang, émdodém silok video dé soggo.